Ҫулсерен тӗплӗ юсав программипе нумай хваттерлӗ кивӗ ҫуртсенче юсав тӑваҫҫӗ, лифтсене улӑштараҫҫӗ. Паян Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ 38-мӗш ҫуртра та ҫӗнӗ лифтсем хута ячӗҫ. Тӗп хулан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ ҫак ҫурта 1986 ҫулта ҫӗкленӗ. Кунти тиев хӑпартмалли тата пассажир лифчӗсемпе 30 ҫул ытла усӑ курнӑ. Юлашки ҫулсенче вӗсем уйрӑмах япӑх ӗҫленӗ. 60 метр ҫӳллӗш 17 хутлӑ ҫуртра пурӑнакансене ку хӑратнӑ. Кирлӗ ҫӗре вӗсем час-часах ҫуран ҫӳренӗ. Лифтсен хӑш-пӗр пайне хӑйсен вӑйӗпе улӑштарнӑ. Анчах ку вӑраха пыман. Тинех кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Ҫуртра вӗр-ҫӗнӗ лифтсем ӗҫлесе кайрӗҫ. Лифчӗсем паянхи кун йӳнӗ мар. Ҫак икӗ лифтшӑн 3 миллион ҫурӑ укҫа тӑкакланӑ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта 1124 лифтӑн усӑ курмалли вӑхӑчӗ вӗҫленнӗ. Ҫак хатӗрсене 25 ҫул иртсен ҫӗнетсе пымалла. Хӑш ҫуртри лифта хӑҫан улӑштарассине республикӑри тӗп юсав фончӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Чылай кӗтмелле пулсан юсав вӑхӑтне васкатма та пулать иккен. Кун пирки хула администрацине пӗлтермелле. Анчах ҫуртра тӗплӗ юсавшӑн тӳлесе тӑракансен йышӗ 90 процентран сахал мар пулмалла. Унсӑр пуҫне экспертсен лифт юрӑхсӑр пулнине ҫирӗплетмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.